كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Иштта хьал далехьа, эца берий, масалан, ши хьал ду эцарнага, и биъ бутт буьйса бацахь эца беран, ай чу сакхвенна дацахьа, и сакхвалар муха хар ду, бер гайчохь меттах дуьйлуш, тӀаккха цхьа признак, что и дийна дуй хӀора ду. Иштта эца признак цийна и биъ бутт кхаьчча болуша, кхаьчча болуша далахьа, уже сакхвелла цунна, тӀаккха и бер деллехь, хӀуъа хиллехьа, цунна цӀе туьлла, Ӏакъикъат дуьй цунаха, тӀаккха лийча дой, тӀаккха иштта кешнаш чу дӀа а долий, наг биъ бутт кхаьчча. ТӀаккха наг иштта дацахьа, сакхвалла дацахь, тӀаккха и хӀума дан ца деза цунна. Амма биъ бутт кхаьчча, тӀаккха суннат дерг суннат хуьлу цунна хьакъехь, важиб дерг важиб ду хуьлу цунна хьакъехь. ТӀаккха шолгӀаниг ву, и может ли просить прощения у Аллаха за этот грех? Может, да, дац, это обязательно, цо шен тоба дан деза и. Дала: «ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق». Шайн бераш ма дойла аша, шайн бераш хӀаллак ма дойла аша, или дайа ма дойла аша и бераш, къеллех кхоьруш бан. Шаьш шуна царна рицкъ луш ву шуна бан АллахӀа. Цундела обязательно тоба дар ду тӀехь, хӀунда аьлча къинош къа ду и, даккхий къинош. Цундела тоба дина дохко ваьлла ша динчунна иштта хьал хила деза иза зудчунна. ТӀаккха и тоба ца деш цхьацца волчу стагана моьтту ша доккха къа дича, и шена гечдийр дац. Дала къиношна гечдеш ду. Дала ма-аллара: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Ай, ала, хӀай сан лайш, АллахӀан лайш, шайн дегӀанашна зе дина хила болу, къинош летийна болу. АллахӀан къинхетамех аша дог ма дуьллий, АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву шуна. Цундела адамо ша-шен куьг хӀаллак кхоссар я вийдашех цхьа вийда ю цо, тоба ца дар шена гечдийр дац моьттуш. Цундела тоба дийр ду ахь тхан йиш, иштта АллахӀе гечдар доьхур ду, АллахӀ массо а къиношна гечдеш ву вай. Цкъа яхь хета или шена гечдийр дац аьлла, Ӏан мегар дац, иштта и Ӏар, иштта и моттар уже къа юкъа догӀуш ду. АллахӀе гечдар деха дезаш ду массо а стаго, ша мел дукха къинош динехь. ТӀаккха иза хьокъехь деана шорта хӀуманаш ду. АллахӀу аӀлам.